moi c'est Hugo, j'ai 15 ans, je roule depuis 3 ans déjà. J'ai commencé par faire du skate, après j'ai fait de la trottinette, mais après j'ai fait du BMX. Mon style de ride c'est le street, je parle par queue, je fais par queue. Alors je vais vous faire un bike check. Oh, il y a une mouche! Une mouche sur ma potence. Vélo de clochard. Bon, alors on a un cadre Redline qui était orange à la base. Après, il a été noir. Et là, je l'ai refait en bleu à l'arrache. Une selle foundation avec la tige de sel salt. Le pédalier salt aussi que j'ai depuis que j'ai commencé, c'est toujours le même. Les pédales culte que Thomas il m'a donné. Yes. Roue arrière rente Moonwalker en free coaster. Roue avant Redline, celle de base, elle va changer bientôt. Potence Sunday, top load. La barre, c'est une volume, je crois, en 9,5. Poignée éthique, souvenir à la trottinette, parce que j'étais un gay avant. Pneu Mongoose, customisé. Tu vois là, il y a mon snap. Et là, c'est dédicace. Voilà. La fourche Redline. Et c'est bon. Donc voilà, c'était mon bike check. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, à commenter. Et je vous dis à la prochaine sur une prochaine vidéo.